Koroonakriisist mõjutatud algatus igale koolilapsele arvuti oli eelmisel aastal nii oluline projekt, et tunnustati aasta tagasi aasta linnakodaniku tiitliga. Projekti ühe autori Maria Rahamägi sõnul koguti esimese kuuga kokku 1200 arvutit. Kui me sellega toimetama hakkasime, siis me kolm alustajat tegelikult kõik iseseisvalt, siis ei olnud teada, kas meil üldse sellist probleemi on. Haridus- ja teadusministeerium alguses arvas, et võiks nendest seadetest piisata, mis koolides juba olemas on. Aga pärast paari päeva sellist distantsõpet oli selge, et neid abivajajaid on tegelikult palju rohkem kui teada oli. Tallinna linnavolikogu algatas aasta linnakodaniku konkursi 3 aastat tagasi. Ka sel sügisel valitakse välja see parim, kes on ühel või teisel moel panustanud linna ellu. Aasta linnakodaniku konkursile me ootame kandidaatidena kõiki neid inimesi, kes on viimase aasta jooksul midagi oma kodulinna huvides ja teiste elanike huvides teinud. Sinna ei pea esitama mõnda üldtuntud kuulsat nime, see võib olla väga vabalt teie enda naabrimees või naabrinaine, teie enda sõber või tuttav, kes viimase aasta jooksul on teinud midagi sellist, mida võibolla tema igapäevase tegevuse osas ei oodata. Kas ta on siis mõne projektiga maha saanud või siis on ta mõni sportlane, kes on Tallinnale näiteks au ja kuulsust toonud. Varasemalt on aasta linnakodaniku tiitli pälvinud veel ajaloolane Tiina Kala, Kadrioru pargijuhataja Ain Järve ja piiskop Philippe Jourdain. Kandidaate saab esitada linnavolikogu veebilehel oleva vormi kaudu kuni 1. novembrini.